Amah ih umpinak ah na harsatnak cu lungawinak thuhrampi ah an cang. Nitin Manna, 2020, December ni 15, tlawngkai ni hnih, hmailam sunlawinak. Atu caan ih harsatnak kan tuarmi hi kan hnen ih a lang lai dingmi sunlawinak thaw cun tahṭhim tlak ah ka ruat hrimhrim lo. Rom bung 8 cang 18. Hi leitlun ah harsatnak a tuartu pawl cu Bawipa ih a nasa zetmi theihpitu le Pathian hmin sunlawinak langtertu ah an hung cang ding. Cuvekin kan nehnak le kan hlawhtlinnak maksak pawl cu thlipi hrangmi ih rahsuah ah an cang ding. Himi hi ziang ruangah a si tile kan nunnak cu Jesuh Khrih hrangah pumhlum in kan ap awk tikah Pathian ih huham cahnak cu kan sunglam nun ah hna a ṭuan ih a nasa zetmi lamzin in onsak a si. Thuṭhimnak ah dungthluntu pawl in Galilee tili sung ih an ton tehmi tilet le tisuar thomi ih a nuai ciamco lai ah Jesuh Khrih ih thupeknak ih hmakhatte ih a daitermi cu ziangtik hmanah an hngilh thei dah lo ding. Cuih thil cangmi cu an tetti khannak ah a cang tata. Cule a hremnak le tisiatnak thlipi ih a nuai ciamco tikah Pathian sunlawinak ah an hung cang ding. Tirhthlah bung 5 cang 40 ihsin cang 42. Curuangah tuihni na nunnak ah na neh thei lo ding khop in a nasami tukforhnak na tong pang maw? Na thinphannak, na tuarnatnak le na ninghannak pawl cu Jesuh Khrih parah ṭhum awla amah ih hmin sunlawinak ah thleng danglam dingin a kehram ah ṭhum aw. Duhdawtmi rualṭha, na thinlung zate in Bawipa in i umpi ringring tiin hnangam tein rinsan awla zianghman ṭihmi na nei nawn lo ding. Pa Pathian, ka ṭihphannak, ka thinharnak le riahsiatnak pawl na parah ka ṭhum. Na sunlawinak hrangah hmang hram aw. Amen.